Samedi matin, petit réveil littéraire. Paradis de coton, un jardin en enfer. Amorce. Ainsi commence ce récit. Les arbustes de buis mort ont été arrachés et partiellement évacués. Le cadre a disparu. L'âme verte est à nu. La jeune femme exprime le cheminement de son âme. Remplacer chaque plan de buis par un ersatz. Le fallait-il? Laisser mourir les anciennes structures et se rappeler à leurs souvenirs. Le jardin meurtri sert de réceptacle, la décomposition comme le ferment d'une nouvelle chanson, inflexion du vent. Modifier les contours, renforcer l'intérieur. Ils croissent, qu'ils croissent surtout. Le saut du chat du laurier sauce, sa voix est si pure, la jeune chanteuse se déploie. Les parterres se rejoignent, tout comme le végétal dans l'espace qu'il occupe en couches successives. Du vert tendre au géant forestier. Les contours se modèlent à nouveau, le centre explose en salve. J'aime écouter ce pays étinceler et bourdonner, harmonique et frottement d'ailes dans le vent. Amorce, humus. Créer les conditions. Dire à la plante, tu peux pousser, et au son, envole-toi. Vas-y, prends la place, reprends-la, fais forme, tu es multiple. Le dos allongé, je palpe les petites racines condensées, les doigts empoignent la terre au vent. La douleur crie dans la terre, d'où elle s'échappe en mouvement. Les mains la meuvent en douceur, la caressent et la tapotent. Ohé, n'aie nulle crainte, tu verras, tout finit, tout arrive. Amorce. Amorce, cycle et circonvolution. Je rêvais de paix, d'une paix absolue, distillée dans les mélismes d'une voix. Les ondes sonores se déposent sur notre âme comme les flocons sur le jardin en hiver, sur le jardin endormi. Alors notre vigilance s'évapore, rendant le corps plus détendu, puis liquide et enfin transparent. Ne pas s'attacher au corps, psalmodie le tueur d'âme. Le jardin s'endort et les flocons absorbent le son, les échos. Tout est blanc et brillant, éclat diamantin habillant la nature d'une nouvelle étoffe, recherche de pureté, blanc absolu dans lequel chacun se reflète, froid dehors sous les feux de l'éclat, jardin anesthésié, la respiration du jardinier peu à peu remplacée par sa soumission, idéal de paix. Le sol n'est plus blanc, mais ses yeux mus pour voir la neige font de chaque rocher, de chaque branche tortueuse, de chaque feuille déchiquetée, un nappage uniforme et moelleux. Ainsi donc, les oreilles et les yeux s'accordent sur l'intemporalité, dissolution méthodique et minutieuse de la matière, floutage des enveloppes, floutage des contours. Cette paix n'a qu'une odeur, qui, elle aussi, participe à cette vision unique. Le corps, fatigué par l'exercice soutenu, se courbe légèrement, plongeant dans cette inclinaison vers un plan inconnu, tant recherché, où les racines sèches flottent dans un ciel neutre. Alors, les troncs basculent, et les feuilles dans les nuages, l'arbre ne trouve plus sa sève, puisque de sève il n'y a plus besoin, puisque tous les éléments s'unissent en une seule substance qui n'est plus par elle-même, qui est sans être dans une harmonie absolue de polyester et de coton. Les buis sont morts dans leur illusion éperdue. Ils ont vendu leurs racines. Le cadre s'arrache, le cadre s'effondre, laissant au jardin le soin de retrouver son souffle dans un nouveau contrepoint filière, dans une nouvelle syntropie sonore.